Más I gcathair bhaile Átha Cliath táú tá trí rud gealta. Fuailán, teacht agus scalóga den scoth. Díaghuiit, is Mr. Roxanna na Cliath. Iniu tá géirí fáil amach, cá háte mBaile Cliath a dhéanamh scalóga is fearr. An é an taobh ó dheas, nó an taobh ó thugamar an chathair. Chuir mise an ceist ar na meanseo síolte, cadíomh na scalaí is fearr in mBaile Cliath. Agus tháinig na freagraí isteach cruaigh gasta. Tá aláin taithí agam le scalaí in mBaile Cliath. So fiúch mise na cín is fearr. Tá trí rudaí ag buint leis an córas rátála. Ifar a hain, ura. Ifar a dó, BLOC. Agus ifar a trí, an méid salan is vinegar ar na scalóga. So, is é seo fuscos. Ceann is na scalaí is sinne in mBaile Cliath. Tá sé I grí na suirsaí, agus tá sé fós leis an clán céine, an clán fusco. Inis na scalóga. Tá siad an ur, tá siad an blasta. Tá an salan, ach níl an vinegar. Sin an céin rud. Ach fós. Dus go an kingfisher in 1976. Tá sé I lár na chathair ar dúsgurt na chathair. Bhí tinne ann cúpla bliain ó shin agus tá sé dúnta ar feadh tamall ach tá sé ar rais agus tá sé níos fearr ná a raibh sé riamh. Okay, kingfisher. Tá siad an ur. De osta, I go ura. BLOC. De osta. Agus dúirt mé chun aláin salan agus vinegar chuir na scalóga agus tá siad fluch báte is íbhil mé sin. Tá mí de Sorrentos I bailí na chlucha. Tá an scalaire seo speisialta. Déanann sí scalóga seach ach freisin gelato, gelato, ucht de rote den scoth. Oh my god, beccan siad có ur, like tá crackan an práta fós air. Íbhil mé sin. Sin córtha go bhfuil siad an, oh my god, an ur agus lead. Níl na focail agam. Aláin salam, aláin vinegar, furfa. Conna sa bheith mé an fiúcha. Is é Leo Bordach ceann sa scalaí is cadúil in mBaile Cliath. Féidir in éireann, dus go Bella Bordach agus a fearr céile Patrick Bordach an céid go anseo I Christchurch in 1930. Inis tá Bordachs ar fud mBaile Cliath. Inis Bordachs an bhfuil aon rud in dul leis an hype. Tá fág go bhfuil sé có-cáiliúil. Aláin vinegar an salan furfa. Níl mé ábalta. Níl mé ábalta. Okay, ur na canúna. I gcóir ura agus BLOC agus go leor salan is vinegar. Is é an scalaire is fearr ná kingfisher. Scalaire den scoth. Finish. An taobh is fearr. Thuí nó has. An bhfuil tú as a bheabhar. Níl mis chun cogad cathartha a thosnú. Tá aláin scalaí in mBaile Cliath, so tá aláin thaigde le déanamh fós agam. Is Mr. Roxanna na Cliath ó mBaile Cliath, slán go fóill.